Witajtaś, ja jem dziś całą na czarno, bo ja mam żałoba. Ja mam żałoba po starce baronkłewy. Łebzyra na dobre i na lechy, że oni nawet ka starce baronkłewy nie dele zarku, że ona musia leżeć w tym wyże, nie? I w tych kwiatach. No to jest smutnie, nie? Ciebie ja to wiedzę. A tego śnapsu oni tak lele wiele, a na zarku oni nie miele pewno. Przez ten śnaps. Jo. Ja wam chcę powiedzieć, jak ja to widzę ze strony kasiepci, a nie jak po kasiepci influencerci. I teraz tak, mnie bardzo wstyd. Mnie po prawdzie bardzo wstyd. Nawet nie wita jak. I od sucieta komentyre błysych antków na pewnych starnach, że meka siebie mumy są cesiec, że mumy są radować stygłe, że telewizjo polsku TVP płeku za naj w telewizję. No jo, no fajnie, że płeku za, ale ja sobie pytam czemu w taki sposób, nie? Kto nad tym filmem, nad tym serialem trzymał rąka? Kto? Mnie tak pewno wstydni, bo tam zagrali tyśka siebie w tym filmie. I ja sądzę, że tam nikt nic nie powiedział, nikt nic nie zrobił. Kasiebi zna w tym serialu je belno, nie? To już nie ciepią, bo po prostu tak jak oni tam godyle, oni godyle poprawno, nie? No można tak powiedzieć, poprawno, nie? Chłopcy, jedną wieś, nie? W jednej wsi były dwa dialekty. To rozumie? Tak jak ja gadam, że inny dialekt je w Kartezach, inny w Wejrowie, tak w jednej wsi oni mieli dwa dialekty, ale no dobra, nie? To ja stawiam na błeku, ale tych kasiebi są przesłuchali i na pewno to widzę, nie? No jo. Ale czemu oni nas płekuzeli jako pijoków, jako ledzy biednych, mieszkamy w lepiankach, że mamy szpitale z czasów PRL-u, że pustu noc wezrze jak wezrze, to jest bardzo piękny zwek, ale co oni z nim zrobili? Słuchajcie, ja tu mam ładrimci z pusty noce. Ostatnio pustu noc w mojej familii była w 2003 roku w Jeleńści Ece Kualesiemu da. To była mojej memci starka. 2003 rok i ostatnio pustu noc w mojej familii. Czemu oni ta białka w tym serialu płekuzele, że ona leży we wyrach i ta pustu noc to są odbywu we wyrach. Moja starka jest w tremie, w zarku. Tu są krzyże, sice, całą familią. I teraz co do pusty nocy. Oni tam płekuzele, że oni się tam przy tym niebłaściku sportują, że oni piją. No co z ekstra, ale to tak nie wezdrało. Słuchaj, ta pustu noc, na pustu noc przechodzę sąsudze familio dreści, ale ty nowoźniejsi śpiewuce, nie? Na pustu noce śpiewele chłopi całą noc przy niebłaściku. I oni musieli sam wypić. Bo to je bardzo drangłe śpiewać całą noc, pobłaźny piesnie i saniedoc. Ale to nie było sporte. Ja wam zaraz coś iść powiem, co moja memka zrobiła w tym czasu. Kiedyś było tak, że sam robiło wedymci przy zarkach, nie? Z niebłaścikami. No i tu mam tyś niebłaścik, leży ta moja starka w tym zarku, nie? I teraz słuchajcie, tam była tak upływoga na tym. Teraz trzeba było zrobić zdjęcie, nie wedymk. I my sobie ustawili do tego wedymku, a ja jako dziecko, jak było robione wedymk, no to trzeba było się uśmiechnąć. I ja prawie dostał od swojej memci w pesk, że to jest tak upływoźną sytuacją, nie? Że tu leży niebłaścik, że to jest bardzo smutny, drądzi, że ledze płacią, a ja się uśmiecham? No słuchaj, ja nie wiem, jak to wam wydolmaczyć. Chodzi mi o to, że to było tak bardzo pływoźne, że ja jako dziecko ja zrobię źle, bo ja się uśmiechnę do wedymka. A oni coś sportowali i pile przy tym niebłaściku. Tak nie wezdrza pustu noc. Nie. I gdzie są ci ledze, trzeba było
sprawdzę historię kasiebską, jak to wezrzało, zapytać co starych kasiebów, a nie co stać się go robić. No to je dohje kłamydia, to je richtig kłamydia. Wstyd. A te hecie? To wezrzy na skansen, a nie na heć. Bo teraz ja wam opowiem, jak to wezrzy z punktu patrzenia mojej roboty, nie? Ja sprzedawała materiały na budowę. Ich kasiebi w terenie do mnie przechodają, ich przechodele, oni kostka, semerlok. To musi być bardzo wysok półka, nie? Pustaci to nie może być prefaby, to musi być H plus H, nie? Dachówci to musi być czarny, świecący dachówka plus ceramiczna. To nie jest tak. To nie jest tak, że kasiebi mieszkają w lepiankach. Jak kasiebi przechodają kupić materiały, teraz w tej firmie, w której robię daci, to oni wybierają na droższy, no lepszy materiał. A nie pokazani, że ja pitola, nie wiesz, a normalnie. A szpital? Ceda. Ja należała do szpitalu w Kartezach, nie? Ja była w szpitalu w Wejrowie, w Kłestyźnie. Nigdzie tak nie wezrzy, nigdzie nie wiszą żadne folie, nie ma żadnych remontów takich, ja nie wiem, kurka. Mnie łeb boli, mnie po prostu boli mnie łeb, nie? Po prostu. Wstyd. Jestem Andrzej Falkowicz, profesor Andrzej Falkowicz, jestem profesorem medycyny. Tak ucheć. Baro pianko, ale to mnie wezrzy na skansen, nie? Jaki barąg? Po polsku baran. Ale z tych barągów jesteśmy rodziną. To jest taki tych baron. Witaj, kuzynie. Boże. Oto jak rychło Pan Bóg zabiera nas z świata. Znikły To ja nie mogę, nie? Ja nie mogę z tego ja nie mogę. Chłopie. Gdzie te sadu? Babcia nie żyje. Nie. Łana Bruce leży. Tak, jej ruchanki były słynne na całych Kaszubach. To było, wiesz... To takie kociewskie placuszki. Nie. Ciasta chyba. Słyszysz? Jutro wam zrobię. Tutaj te ruchanki, nie? Ruchanki kociewskie na Kasiebach. No co z ekstra? No ja pitula. Ja nie mogę, nie? Ruchanki kociewskie na Kasiebach. Co z ekstra? Po prawdzie. Może nie będą takie dobre jak babki Apoli, ale przynajmniej spróbuję. Jakby były Kasiebci, to by i dobre były, nie? Przystojnie to ty. Jo. Podczas Mistrzostw Polski w zażywaniu tabaki. To są takie mistrzostwa? Jo! Margo. Daniel jest wicemistrzem. Kasiebi nic nie robią, le plus tabaka zażywają. To jest mistrzem? Nic. A mistrzem jest górol diachle. Taki cwaniak. Syn sąsiada. Wstyd. Ja nie mogę nawet zrzec, nie? Mieszkacie razem? Z profesorem pod Warszawą? To tak wezrzy, jak my bebele do tyłu, nie? No, profesorowa chlapnie, to jo. Skóra trzeba łapić. To nie jest tak, że ja widzę plusy sami minusy tego serialu. Ja też widzę plusy, nie? Jeden plus to jest taki, że oni tam na zaczątku, jak on jedzą na Kasiebę, oni pokazali kasiebści widoci. Kasiebę... No, w Polsce, jeżeli chodzi o Kasiebę, to Polsce myślą, że to i tak, że to są jeziora, że to jest trójkasiebści folklor i to baka, nie? I tu te widoci to jest po prostu bardzo belno pokazane i też mi są widzę język kasiebści, nie? Bardzo piękny był ten aktor, nie? Nie dostaniesz spadku. Ale co ty mówisz? Dziadek Andrzej Po ma dobrą prostu. duszę, uratował Olę. Ja niego to się myślą, no inną. No, ładnie. Przez Belno. nacji. Ja bardzo proszę, jak będzie jeść roz, gdzie błysy antce będą chcieli kręcić jakieś filmy, serial o Kasiebach, niech oni to
z czymś, z kimś, co ugadywają, czytają historię, a my mamy tych doktorów na Kasiebach, mamy historyków, poetów, po prostu mamy bardzo uczonych ludzi, którzy dzirają w Kasiebiznie i niech to je bardzo proszę, niech to strzymu nad tym ranką, bo to jest wstyd na całą Polskę. Tere robię taki projekt Kasiepsko góralści, nie? I ja chcę pokazać folklor kasiepści i tyś góralści, ale ja chcę pokazać te dobre strony, a tu je pokazane tak, jak my byli jakiś, jakby był mur postawiony, nie? Albo inaczej, że Kasiebe są w diable w jakimś takim grodze i my jesteśmy zabunkrowany, my jesteśmy tampy, my nic nie robimy, my siedzimy w zeseli, my trzymamy w ręku sznaps i to baka. Tak nie jest.